अल्लाह की इबादत करने वाले कलमा उसका पढ़ने वाले हैं। अल्लाह की इबादत करने वाले कलमा उसका पढ़ने वाले हैं। सच की राह पे चलने वाले हम ना किसी से डरने वाले इश्क इलाही करने वाले हैं। हाय हू अल्लाह हक हू अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों। यार जैसे कि मैं अभी आपके सामने दो दोस्तों के साथ इंटरव्यू भी किया था, इधर पे हमने बोरक पोचा वगैरह खाया था। तो ये इस रेस्टोरेंट का मालिक है, इससे गपशप करते हैं। Esselamu Aleyküm kardeşim. Aleykümselam abi, hoş gelmişsin, şeref vermişsin abi. Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın abi, iyisin? Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın Allah kardeşim? razı olsun abi, sağ olasın. Pakistan hakkında ne biliyorsun kardeşim sen? Pakistan'daki kardeşlerimiz bizim kardeşlerimizdir. Onları seviyoruz. Candırlar, kardeşimizdirler. Selamun aleyküm. Buradan Pakistan'a selam Aleykümselam. yolluyorum Türkiye'den. Teşekkür ederim. Biz de Türkleri çok seviyoruz çünkü biz zaten kardeş ülkeler. Biz kardeşiz abi. Tabii Biz ki. kardeşiz. Biz Zazayız abi. Biz Zazayız, Bingöllüyüz abi. Fark etmiyor. Türk, Kürt, Zaza, Çerkez, Laz kesinlikle varın- fark etmiyor. Evet doğru. Fark etmiyor kesinlikle abi bize. Biz aynı bayrağın altında yaşıyoruz. Aynen, biz renkli farklı sadece. Hiç fark ama etmiyor abi. tabii Bayrağımız bir, dinimiz bir. Dinimde bir maşallah. Toprağın altında sen Zazasın, Kürtsün demiyor. Müslüman mısın, namaz kılıyor musun diye soruyor. Zıkleniyor elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Eşhedü en la Elhamdülillah. ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Kardeşim senin Instagram var mı? Eğer insanlar gelmek istiyorsun senin restorana yemeği için, Evet, kahvaltı için. evet. Tamam, senin Instagram'ım Instagram var. Umut paylaşır Börek, mı? Umut Börek Kafe. Umut Börek Evet, Kafe. Umut Tamam. Börek Kafe ben sana söyleyeceğim abi. Altına Tamam, yaz. Ben yazarım. bir Biz şey. bekleriz. İstanbul Küçükçekmece Safaköy. 25 yıldır burada Safaköy Maşallah. halkının hizmetindeyiz. Maşallah. Kendi aile bireylerimizden, kardeşlerimizle beraber çalışıyoruz burada. Böreğimiz var, Sağ ol. poğaçamız, pidemiz her türlü. İster bir tepsi, ister 1000 tepsi. Bir şey yok. Pakistanlı, Yaparız inşallah. Türkmenistanlı, Kırgızistanlı hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Hepsini Kardeşler bekliyoruz. Ben bir- buradan Almanya'ya gönderiyorum, Fransa'ya Vallahi gönderiyorum. mi Tabii gönderiyorsun? vallahi. İngiltere'ye yolluyorum abi. Teşekkür ederim. Hiç sorun yok abi. Tamam. O zaman kaçak göndermiyorsun ya la, vize gönderiyorsun. Abi ben Nasıl vizeyle gönderiyorsun? gönderiyorum abi. Pasaportunu çıkarıyorum, böreğini direkt gönderiyorum. Gerçekten mi ya da Tabii, şaka? tabii abi şaka yok, gerçek diyorum. Tamam, onu bakacak. Bizde böyle var, çok. imalathane var, Vallahi. su böreği imalathane var büyük. Tamam, Hiç bakın. sorun yok yani. Bakacak onu. तो Buradan- यार मैं Evet, Buyurun lütfen, rica ediyorum. बेशक साहब। तो यार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इनका रेस्टोरेंट है थोड़ा सा। ये बोड़े कोल पोचे वगैरह पड़े हुए हैं। बोड़े कोल पोचे इनके मुझे तो बड़े पसंद है नाश्ते के तौर में। तो ये इनका एक छोटा सा रेस्टोरेंट है, सिफा कोई में है, ठीक है। किसी ने आना हो तो विज़िट कर ले, सिफा कोई ये पास ही है जहाँ से मैं आया था। तो ये रेस्टोरेंट का नाम है, बैक पे अगर आप ऊपर देख सको, उमूत बरक के नाम से। इसका मैं नंबर भी दे दूंगा आपको। रेस्टोरेंट किसी ने विज़िट करना हो, करो बोरक पोचा बड़ा अच्छा है नाश्ते में ना। तो तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।